I want a DNA test. Really? Koma iwe mene madulia DNA test ukudziwa? Yeah, zimezi sakukhuze. Ukalipira ndrama yako? Yeah. Bwana ndrama zimene mufuna kuonongazo tikamalizise floor ya nyumba tikumanga ichi. Tikalowe tichoke popalendipa. Kodi nkhani kuyichepetsa kwambiri, Kumaona akadziwa mene ndikumvera mkati mwanga tisuka naye nkhulacho. Ukuvomera za DNA test kapena ukana? You can go ahead and do it. Come on one condition. Yo tichani condition yake? If the results come out negative ndoti basi I'll get a divorce. I want a DNA test. Really? Koma iwe mene madulia DNA test ukudziwa? Yeah, zimezi sakukhuze. Ukalipira ndrama yako? Yeah. Bwana ndrama zimene mufuna kuonongazo tikamalizise floor ya nyumba tikumanga ichi. Tikalowe tichoke popalendipa. Kodi nkhani kuyichepetsa kwambiri, Kumaona akadziwa mene ndikumvera mkati mwanga tisuka naye nkhulacho. Ukuvomera za DNA kwengana kwambiri yonchefoya. Yeah, itadikira kai. Bwanji tibwerere yongofusa. Hayi, nsanje yake ya bwanji. Uzokwengana kwambiri, Ndiye. Yakomatu you should remember, sindifuna ukagawana ndina aliyesewe. So nezoruma ndonoti nene no chipe. Yes, I don't want to share with any man. Mando nene kuto chipa ande uri mamuno enali yese aminanga ndiyangane ndikhozo mamulore. Ondi munagale. Ngonina. So amuzoma bange we. One day. Kwengana kwambiri yonchefoya. Yeah, itadikira kai. Bwanji tibwerere yongofusa. Hayi, nsanje yake ya bwanji. Uzokwengana kwambiri, Ndiye. Yakomatu you should remember, sindifuna ukagawana ndina aliyesewe. So nezoruma ndonoti nene no chipe. Yes, I don't want to share with any man. Mando nene kuto chipa ande uri mamuno enali yese aminanga ndiyangane ndikhozo mamulore. Ondi munagale. Ngonina. So amuzoma bange we. One day. Kwengana kwambiri yonchefoya. Yeah, itadikira kai. Bwanji tibwerere yongofusa. Hayi, nsanje yake ya bwanji. Uzokwengana kwambiri, Ndiye. Yakomatu you should remember, sindifuna ukagawana ndina aliyesewe. So nezoruma ndonoti Yes, nene I no don't want chipe. to share with any man. Mando nene kuto chipa ande uri mamuno enali yese aminanga ndiyangane ndikhozo mamulore. Ondi munagale. Ngonina. So amuzoma bange we. One day. Ndikulandireni ku programu ya zikuchitika pano pamene timabwera kuzakambirana nkhani zina zimene timazipeza mu clip imene tikusewera tsiku limene tipepesa kuti tabwera mochedwa ifwa cha zovuta zina koma tayesesabe kuti tipezeke pano kuti tikambirane kugawana nzeru pa nkhani zina zimene zimakhala zikuchitika. Timathokoza kuti mmakhala pamenepo kuitsatira programu imene ine ndi Selina Dumbula mutilole ndolandira nyamata amene tinawo clip ndimeneyo tibwerezanso koma mwina kanthawi kena chifukwa choti tabwera kale mochedwa ndi tingoyamba zinthuzi mwa changu watiti mliba moyo takulandirani zikomo mayesesabe mona ngamuthawa fa mavuta hayi ngoti tiri nyengo yazovuta nditi mona ngopezeka pamalo nzona de kune khaso bombo chabwe kumafasa chabwino awari pomwe manje chibwino muli banji tili bwino takulandirani
takulandira niso zikomo basi tiyambe poti nthawi yatakale clip ndimene cha DT maona ba clip yetu ndaiona bwino koma clip yetu ndiyofuna munthu amene ali ndi maso amene amaona nkhani from clip uja muli nkhani kodi limwe ine mwana ngeng'ono kuti akazongo muyang'ana watani simazikanyetera popo chifukwa amene adutsaja zachiziwikire kuti ali ndi ubale ndi mayi acho munthu sumayima ndi kucheuka ndikuyang'ana sizingatheke kodi mesa mayiyo wayankha kuti munthu sakundziwa sakundziwa kwa bambo aja ati usakufuna udzipulumutsa munimvesese bwinobwino sizingatheke kuti mamuna wanzeru zake angoyenda ndikufika ndui kuyang'ana ndui kucheuka kuyang'ana sizingatheke ayi numesa kusirira kodi kusirira timazoma diso losirira tumaliziwa ife olija mina nina zoone kuti adziwana mutero poti bambo aja ndiochenjera adziwa kuti iwe bwanji ndikamfunsa ndiye ndikuzani nati yayi minezi ine mukuona ngati neyo basi ine basi wina aliyese easy baby pamene mamungu macho ndi mwamuna uchakuziwa nato talika ndikuuze azima inu mumachulutsa maona kuti ine basi mmangona ngati mmene munandifunsire ni wina aliyense angandifunsire mumafunsiridwa inu mumakande anthu oti inu ya anzanu ndino anthu achibwana kwambiri sachibwana tizochitika umire muli bwanji tadikirani muli bwanji koma muli bwanji kondapo sanmoni awaruma iya titi timanga uli nani palibe munthu amanga nifune pamene munandifuna iniyo munandifunsira ndiye kundifunsira kwanu mukuona ngati wina aliyense atangoni undifunsira nitangolola wina aliyense basi ine si akumu ndi assurance kankhani imeneyo akumuzo ndi ndi wanu ndi wanu tukana koma kunzizirisa chifukwa kuti padusa tonde wina wakale uja tonde uja ndi wakale twadusa uja kodi njawacho chabwera munthu ayoyera kuika chabwino tonde uja wadutsa uja ndi wakale munipeza kuti amene uja nayenza kaa kumwemwetera pamene paja imani pompo awaruma tamvena anzano zimene akulankhula zonzoona ziti maganizo ndi awo maganizo ndaine ndipo tuganiza nkwawolere mkazi wakana kuti ine mamuna tiwandiyang'ana chonchi kukana kapena kuvomera ndilibe napo ntchito kwenikweni munkhani iyi komano ndimafuna ndilankhulepo chinthu china chimene mwina chikhoza kukhala chovuta kuchiona. One, munthu wa bamboyi ndi amene akuzikayikira. Okay. Akuzikayikira chifukwa cha kusaziwa za vuto limene labwera limene walibweretsa ndi iyeyi. Okay? Pena umamva kuti iweyo you are not secured. Chifukwa chokuti mmene wazipangira zinthu zako sunaone patali, sunaonekire. Uyu oyanga nayo ndilibe nayo vuto. Chifukwa choyanga nacho chinapanga kuti chiyang'anidwe kumene ndiye wayang'ana. Oh, chabwino. Manive? Uyu ali ni mkazi wakeyi. Vuto loyamba ndi mamunayi. Amene nonso panopa akuzimva kuti yeyo ndosatetezeka. Wagwedeza chitetezo cha iye mwini. Ili litu ndi banja. Ndi chibwenzi chingati? Ali ndi banja. Ndi banja. Manive? Tamuoneni munthu amayo jamene wavalira. Dinda. Kaya komano tamuoneni tamuoneni munthu wamayi mene wavalira. Dinda. Wadindisa, watinisa. Makona onse yaoneka. Now, chimene chimachitika ndi chani Selina? Nkhani ndionena kuti mamuna wako ngati sana vale bwino. Ochita manyazi si mamuna wako. Umachita manyazi ndiwe nkaziwe. Amene okwenda ni mamuna wako we. Nkazi wako ngati sana vale bwino. Iye alibe nazo ntchito bora wavala. Umachita manyazi ndiwe amene oli naye we. So zilipo zovala zina ife amene tili pabanja. Siti kuyeneka kuzivala kunja kwa nyumba zathu.
mene ndimadziwira ineyo. Okay? Kudindisa kumene wadindisira munthu uyi. Anakadindisa nyumba kuchokera ku sitting room kumathamanga mu corridor. Panalibe vuto. Kodi inu watu oyang'ana imbe naye vuto. Iya vuto losala kwatu. Message ichi chabwera kuti chiyang'anidwe kumene. Chiti. Ichi chadindisachi. Wana kusiyana kwa watu wapamvezere. Ine ndikunena kuti pamene tikusiyana ndi pamene papa kunena kuti nthawi zina tikamatengana ndi amuna athu, tikamatengana ndi akazi wathu, tiyeni tikayende. Tizivala udindo wa kumuyang'anira munthu amene tikuyenda naye. Wavala bwanji. Akuoneka bwanji. Ansaka mujeukira. Akuoneka bwanji. Kodi ujama yang'ana uja idu mukanoda yang'ana zodindisa so? Ye masuru alibe mpanda tu. Siwatembenuka. Wamuona akukumana anthu aja, adutsana ndi yang'ane sonyali za reverse. Koma ineyo ndanena kuti chani? Ndanena kuti uyara kudziwana. Kodi ari ra kudziwana. Mwaona anthu ayang'aniza wayang'ana. Akuziwana. Ndiye afuna aone amayo akalibe kuziwana. Komana afuna aone nyali za reverse. Zikuyaka bwanji. Kola ndiri. Anthu mumajeukira muse umwe anthu amakhatura lese wa. Simakuziwana na. Sitimachuka tuli. Sitimachuka. Simachuka. Tona mayo achoka pang'ono. Nthawi zina Selina kumakhala kukumvera chisoni iweyo bambo kuti kumazoona mamuna yetu akunziwa mayi bambo wanzeru akulolera nkumachita ichi pansewu mayi wanzeru zake akulolera kuti mamuna akazooneka kuti anapenda kumakharu zifuza mafuso si nthawi zonse timayang'ana nkumasirira pena timayang'ana nkumadzilirira Selina tibe nthawi tifuna titsegule malaya tiende yankhula nawo tiende yankhula mfamo awiri chilungamo chake ndichonena kuti mamuna uyu pamene wadutsa paja waziwa kuti bebi yanga tu ichi wacheuka pamene wacheuka pamene wamuyang'ana munthu achimwene iyayi iniyo mufuna ndimvere maganizo zovala sindikuti mukundikhulupirira ine ndikunena zimene tizikuchitika tu awa chabwino wanimvera dolo ujayi wadusa wati bebi ija ndi iyo ndi pamene amacheuka mwachangu kucheuka uko mukaonetsa bwinobwino mmene wacheukira uyoyo kucheuka chonchi mayacha athausa nkhope mwaona azondi ndamunanga pamene ayamba kunzizirisa mayi yuto akuyang'anisana ni mamuna wake ndi pamene simukuona taona nimene akuyendera wewe akuyenda uyo pamene wachoka mayacha akuyacheuke ayibwerenzeso pamene akutadikira pamene akusemphana anthuwa munthu amayi akuyang'ana be kutsogolo pamene mwayima pabwino pang'ono musamathamange pamene imani pompo mumuone munthu wamayi akumuyang'ana mamuna wake uyo kuba uyu cholicholi ndamene mwamona akuyang'ana nyali za reverse zikuyaka bwanji nyali mukaonetsa bwinobwino mayi akuziwana naye ndiyeno taimani pompo munthu wabambo uyo mwini mkaziyo ndamene wacheuka kuti aone kuti nzanga yakuyang'ana chani akuonana akudziwana taona pamene imani pompo iya bambo mukanayima kai kuti mukuthamangira kuti ayende pang'ono pamenepo awasamaziwa pang'ono koso ndeti kuona chani tiye pang'ono anyamata wachamba pang'ono pamene imani pompo muona mena kudusira Selina uyu akupanga challenge tadikira musamafulumire kulankhula akupanga challenge uyu tondewe musaisunte akupanga challenge aonetsa kuti nanenso munthu ingwako ineto ndiwangaso tikuja dimba limozi nekulindira pamene mukuyendera uyu mena kudusira mamuna akudusa mwa challenge akudusa mama ndikundusa mwa challenge nanenso ndincheukira kulankhula kwambiri tusikuzowa kuina mwa basi ndakhala chete ndive besale sopeleka maganizo ake yenani sanapeleka maganizo amambira buja ndimanena kuti munthu wabambo uyu wavala chipewayo amayang'ana mwa timing ndo sala kwa wani chimene iye amayang'anira timing nchonena kuti amadziwa kunena kuti thupi lawo okondedwa wangayi likuyenda motere muzovala izi ndi yeka nsanje mtima walatsa yeka kuti mina uyu akona zimene mwakuti chabwino nthawi zina zake uyu ochimwa iwo ipa iti amakhala pena wamasula mabatana ali pasi pa mtengo akupitidwa mphepo ndiye nkumaka mukodola dala satana uyu wamukodola ikhatu satana basi pepani
Manife? Basi tukae. Ndiye naye uyu popanga zinthu zake akuti Uyu mutali koma sikiwa iso. zoona bambo akuoneka very responsible. Kuruguyo. Nkukalolera kuti munthu wake aziyenda naye pansewu. Mayi akunziwa mamunayo. Pena pali ponse chonji munthu waganisa kumakhala pena Kama kutemvera kutembenuka kuja kuganiza kwamvera chisoni. kumomvera chisoni. Ngati lili tchimo lawo jinana nena m'Bible choti ukamuyang'ana wapanga mwakuti tchimo limene lakapsa onse ifandira osonkherana wayambisani mamuna ake. Basi bebali. Bwanji. Okay, Tieni pamene tikutuluka. Iye pamene tikutuluka nyumba zathu. Ineyo ndi udindo pamaso pa akazi wanga. Mwayanga notavala bwanji. Mwavala bwanji. Oho. Zodindisazo azidindisa nyumba ine ndili momo ndizizungulira. Chifukwa patuluka nkhani ya msanjetu pamene. Ine ndilibe vuto lokuvala. Ine songati sindinavale bwino pamene ndikuyenda nawo. Zimayi wanu avale mmene amavalira ena kunja. Hata kuvala. Basi ndinoona ngati aoneke bwino mkazi kunja kwa ziende munyangwa. Azinyangwa. Mkazi azioneka bwino. Mkazi azivala za pamwamba. Azivala za masiku ayo. Soma akapanda kuzivala za msizi mutembenuka kuwasuzumira ina azivala. Kuti. Wakutembenuka. Vuta wakwatembenukira azaona. Ndese mukumva. Ndanena kuti nthawi zina kumakhala kukumvera chisoni. Okay basi pepani. Ngani eni ndiyo nati mkazi wapala mine mkazi wa masiku anakwena kufarira. Basi. Mukakamba za masiku. Akumana ndi kurugu wa wakale. Mukakamba za masiku ano mukula kuisa ifika banja ya Australia banja ndilakale. Tachita kuzipeza zinthuzi. Ti yankeko mafoni. Tina un mafoni. Chonde. Koma tiziyang'anirana wina ndi nzake. Amen. Galasi lalikulu ndino pamaso pa munano. Amen. Mupanga bwanji. Tikapumulire pang'ono tiponyenso clip ija kutengera kwa ena mwina mwangopeza nthawi imene timayijambula clip iyo kuyika ma diagram ndazibale ache ma arrow ndi zina zotero tibwerezenso koma tikabwera tikhala tikutenga mafoni kuti timve maganizo anu. Uyu yakuyang'ana kwambiri yonchefoya. Ndo muziwa. Itadikira kai. Bwanji tibwerere yongo. Iwe nsanje yake ya bwanji. Uzokuyang'ana kwambiri ndiye. Koma you should remember kuti sindifuna kugawona ndi ina aliyense. So nezoruma ndo nene Yes, I don't want to share with any man. Kuma ndo nene kuti ochipa ande kuti mamuno ena aliyense amene angandiyang'ane ndikhoza mamulole. Ondi munakale. Ndingonena. So anduzoma bange we. Uyu yakuyang'ana kwambiri yonchefoya. Ndo muziwa. Itadikira kai. Bwanji tibwerere yongo. Iwe nsanje yake ya bwanji. Uzokuyang'ana kwambiri ndiye. Koma you should remember kuti sindifuna kugawona ndi ina aliyense. So nezoruma ndo nene Yes, I don't want to share with any man. Kuma ndo nene kuti ochipa ande kuti mamuno ena aliyense amene angandiyang'ane ndikhoza mamulole. Ondi munakale. Ndingonena. So anduzoma bange we. Hello? Mwaswera bwanji? Koma inuyo aya palibeso. Mwaswera kaife kakumene kuli bwanji ukaronga? Unkotakota vikita makamaka. Pena ujiro njita manyazi ya foni. Hello? Barishwe rama ujiro njita manyazi ule akona ndo ndo mbabwa. Mwaesesa. Mwatipeza nyamata anu ndi awa zimene akambira na mazimba maganizo anu. Anda magari aditi popo. Umakwana iweyo. Ya awaru umaivo. Sabi no bwino uti chief. Yabo. Sure. Ngali ndio kwa mandira zatu. Mbali moji mbali kwa ya awaluma. Mundu ngamanya munga kwa nyumba nikazo wakupita wewe. Uwa ilo umengane nikazo wa paramani. Yes. Kwa leo kuli sistimu ikalambila kwa nyumba mena manya munga amunao. Kana umajiwa sanje. Aganamule santazo wa urava nijina zopali. Koma
ngaranda olera sana kazobile lora yangalanga uragwangana kodi nimugwiza nazo kuti chovala chimene chikupangisaso cheuyu awolongana kaine kalanje kwambiri inosati mpaka nochilokhala pasi dress ya bwino guys nditi ali ayo pa chabwino icho elo zimona mbina beneoneke Uncle Vicky Tilimosi chabwino namuja kazwa uya balonzi abobo amela mujira bule mujira mbamena gwangana ni ola gwa ile komotari goni sifata na abwipo ya ile wasilia wangana nimele muntu womamula menoka wangana wasilia ba ndo sala kwa mene chabwino uvudo ndimo baba mena wenda dekasi abena wangita boyamba sana sana ndivudo ndi alifuzi azene olwina galanguona kulinga ndalwa kumakala nakwe chabwino ngolonjira ngolezimezo olendo wina sobano kuleya manganana nyamugira challenge kuzomba ule antu alisiri akazwanga ulendo wanega ndizimene amafuna akanango zizi azine chabwino tathokoza fa cha maganizo ano komanso ndawuzira kulima munda wachimanga mbali mwanje umakangalo kuzijamba na mbava ule ngani ajeyo bwei ngani ajeyo bwei mwamba miyambi kodi mulipa Airtel mane ngati yajeba ende ing'ono mukuyikulisa tunkhani chabwino takuthokozani fa cha maganizo ano zikomo kwa basi ndavikita amayisetsa kuti akhala oyambirira ndaponyere ya soda amakhala oyambirira imyo ayi nungopesa aditi muti anavala bwinotu mkazi uri wavala dress mkazi akwena kuti aoneke bwino koma ngani simunaione bwino ngati nakale kuti akuziwana anthuwa akuziwana ndi anthu ndi sayo akuziwana okay akutero tiyankhe phone ina Yankani phone apa patu pali mfundo zabwino chabwino hello hello mwaswera bwanje tasamnogera madamu taswera dzina komanso kumene muyimbira Samuel Abraham mwazanga sera tricha ochikwa chabwino kuchikwawa maganizo ano ndotani kwambiri nkulu uyu amene akuyang'ana aoneka kuti ndosatembenuka mtima amene akuyenera kuti amene isakana wankulu kwambiri alibe mantha uyu ndipo amene anangoyenera chikhofi chabwino chifukwa chofalacho chilibe vuto chabwino bwino thupilo ndimene munthu anabadwira ndi struggle chake ndoti yogu mpaka nochita kuyimikira manja mwamba inu ndunadini nangasi aditi bwanje mpaka nacho aitu nkhani itu kodini mama mmene anabadwira munthu mamayo anabadwa choncho iye ngwachoncho ndi wachoncho ndiwotero munthu uyo avale nkanjo ndi wachoncho aonekabe choncho sangalasa Mola vale nsalu amaoneka bijonjo malonda watayala koma ndiye kuti kuyeneka kufutsa mitengo no azimai naonso ayimbe mafoni azimai swera dzina komanso kumene muyimbira kuno kuzomba inaidwa ndi makandanje kuzomba chabwino kuzomba nkhani ndimene maganizo ano maganizo anga ndokuti mena akuendera mkazi ndime akuenda mamuna akeyo palibe mistake koma anzanga akudusawo ndadyera chwa mkaziwo wavala bwinobwino sana unese kabondo changokhala kuti masiketi amasiku ano mastyle ake chabwino timati mene karoti style mafashoniwa karoti anakakhala kuti uyoyo naye sakuenda ndi mkazi wake anakacheuka
komano apa bangongomera mkazi kuti zangaende anapata anthu ochabwino komanonso uyo mamunayo kuyang'anisisako iye anakakukhala mangu yang'anisana ni kazi ake mangu kamba zinkhani osagayikira noti amakayikirana chabwino tathokoza fa cha maganizo ano abwani nkhani kuti pamene pachitika ichi awo amene kapange concentrate za mkazi wawoyo osatayambe ufunsana mafunso osofuna uyambana zinthu za munthu wabodutsa ndi pameneno inezo ndayima kunena kuti munthu uyo amanga nyumba koma chitetezo nchosakwanira pa nyumba yake kuchika ikile chinyumba icho nyumba imene ilimo mayon bava ya kuzosadera na yekatu adawa mvula itati umbe nyumba ikoza kubwa yeka kale amina adusaje ayi musaike adawa nasusa kapena akusu nkhani imene palibepo musepange kuti ikhale ndikukuzani ayi kumaona zinthu zimene zizimaoneka kumaone muraizumula bwino nkhani ndaizumula bwino pamene pachi Selina nkhani ndionena kuti pamene tili mbanja tiziwe zoyeneka kuzitulusa ndi zoyeneka kukhala nazo Maswera talikirani kane machonde phokoso laonjeza okay chabwino zikomo kabasi zimvabe ndachita kutsitsani kuti mwina tisakuduleni hello yes mwaswera bwanje ndaswera kainiyo ndaswera dzina komanso kumene muimbira ine Kachingwe kuno kunchalo chabwino akachingwe maganizo ano ndotani khani ndimeneyi maganizo ano ndona kuti ngazi yosana vali mozilemekeza okay ngatenga ndichikhalidwe cha isha Malawi yes chabwino chifukwa ngati kuli kuti akutuka nyumba akanena kuti mwina avale chitenji oho ndikwamba nokwenda panjira yes chabwino komano ngati kuli kuti wavale ndosonza kuti akuzigusha kapena mwina akuita nyama malonda mmodzi wapansewa yala malonda ushu ona kuti yemwe angakonde ashiyire ayangane chabwino ndipo ngati ndikuthekera one kuti mwina apeza motani kumana opo ndimene zilili sizili bwino abamboso nawo zikusonza kuti mkaziyo sakumutetezera ayi sokhala kuti mkaziyo amatha kuona kuti ndikuduka naye kugulu akanayeka kumuza kuti ndimene musunavale mwenera chosa chomwava chotenge china chomasuka chona kuti samaonese mwina body structure chabwino maondo awo ali pantunda kudinda makamaka nkhandi kudinda oho kudinda kuja nkuona kuti kuoneshera munga mene mayo ali litopi yake ndiye pali zina zona kuti ngakhale kuli kuti mwina dinda mwina kuli kuti mwina kandi ojeni wona kuti kandi opemphera koma ngati pena pake uziza expose kuchinthu chona kuti mwina njosayenera maisero amathabe kukupeza kwewe munthu chabwino ndawopo ndimezi amayosana vale bwino amen to that ndabambo sasanjite blame mkazi yopo chifukwa joseza amatha kuona abambo ndimezi yakena kuti amuze mkazi yokuti mayi ndimezi movani mwenera yes tumaganizo anga ndamenewo chabwino tathokoza chifukwa chotiimbira komanso pereka maganizo ano ndikomo kwambiri zafika mpaka na amen to that yes uchimo wapano ukumakhala osonkherana ndi umene ukumavutawo kuda wauyambisa ati munthu sanavale bwino yaze maya wavalatu awa mutu ausumagwira mkazi nsiye na masuke mkazi nsiye na vale chifukwa ndi mkazi wa masiku wano ndi mai wote guys azimai ndaimba ni mafoni ndi awatu mai aimba foni mwaswera banje taswera dzina komanso kumene muimbira mainga derera kumchinji chabwino kumchinji mai zathu apatu anthu akuoneka ngati akutsutsana naye zochitika maganizo anu ndotani maganizo anga ndakuti amayi awo avala bwinobwino avala bwinobwino masiku ano anthu akuyenda ndi dziko ndombo yawo zeru zawo ndimodzimodzi balaga azikwanisa zonse zoyenda njira kuti azionesesi iwo atseke maso awo asatopesei atsake zimene ayendera osati banjere lidutse basa alionesese
Chabwino Hello. Amene wasale zimene ayendeza njira zili zonse sangaziwanise munthu wavala ndithu amene sadavule. Okay, chabwino. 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 Ayenga njira. Nakale otembenuka chabwino Kosiro Lichoka kwasi. Chabwino. Kosiro alibena Aha, chabwino tatokoza facho tibira. Ndiko. Ara wachoka kose. Andisangalasa kwambiri mayiwa anena kuti avala bwino. Poti masiku ano anthu akwenda ndi chani? Kwenda ndi dziko siyane. Akwenda ndi dziko. Kwenda ndi dziko ndikula kuika paje? Inu musatero. Ayi, ndingwenera kutero. Ndikabisa choonadi pano. Ndikabisa choonadi. Zaro ku Bible. Hello. Hello. Kodi madana ndi Bible. Azimayi asane mafoni. Madana ndi Ibani Bible. mafoni azimayi. Mwaswera ba? Sasa munoga inoyo. Ndaswera madzi ndi kumene muimbira. Nembaidi ipembere kuno kupenga. Chabwino nkhani ndi imene imama maganizo ano. Ile maganizo anga mayiyo sana vale modzene sakuosinora runga ndi mamuna. Chabwino. Ifua anakamba tianga lora ile ndikuenda ndamuna anga ndine ndapatole mwamuna anga. Mayi wangwiro. Ndithu. Kumwamba kuli malo ano. Tatokoza facha maganizo ano. Kodi kuvala bwino? Awatu kumwamba malo ano. Kuvala bwino, kuvala mozilemekeza aditi. Ati munthu avale bwino komanso avale mozilemekeza. Kuli anthu amene amaminula ndikuika ndi street kumwe. Iya ndi zimene tikutesa zoto. Mayi wavala Ndi zimene tikutesa zoto. Kodi wavala bwino? Wavala bwino tu mayi. Chabwino. Anthu amakandi street yofika apa. Hello. Mukuti chani? Hello. Mwaswera bwaje? Sasa mnaga inu. Ndaswera dzina komanso kumene muimbira. Ndine Davidson Samu kuno kuchirumba kukaronga. Chabwino maganizo ano ndotani nkhani ndimene. Maganizo anga ndiyakuti amayo kunena chilungamo amayo sana kale. Yes. Oho. Mukati mayi wa babanja. Chabwino. Awaso malo wa kumwamba aliko. Kuvala motsele ndikeza kuja kunsewu. Ndera wazanga kuti awo anasusamo haya bobo mene kuoneka picture sukuti sizugwirizana anasusamo Isadziwana ayi chabwino. Isakudziwa naso ayi kuma zibambo wotu wangu osirira malingana ndi mayo mene kutani akuonekera Chabwino. ndiyapo chipuzanja kuti azimayi tikambatuka kunja izondavala bwino komanso ife abambo ngati udindo wathu tena kumuza mkazi wanga ngava suna vale bwino akavale Chabwino. ndithu Tatokoza chifukwa cha maganizo ano. tatokoza mama Rirenge utsirizo rengera ndi nthawi. awaso malo wa kumwamba aliko. Kodi mugawa malo lero? Kwambiri lero ndikugawa. Kodi kusenza kuti tizingovala zitenje tonse kapena tizivala amene akunenera. Iya ayankhula iwo. Macheuka. Iya ndifuna ndimve funzo imene ndasungira iwo. Chabwino. Ndasungira Msadandaule songani khosi nkanda muvala. Hello. Ndili pano. Hello. Yagwira yezona talikirani kanema kuti tilankhulane. Hello. hello Mwaswera bwanji? hello Hello mwaswera bwa? taswera kaino Ndaswera dzina komanso kumene muimbira. ine Wilson Nkoma Chabwino Nkoma maganizo ano. Ameneyo. maganizo anga ati ndikuona ngati kaswa malamulo ofunika mkazi ofunika akavala sketi ngati meja avale chitenje pamwamba Amen to Azindikire that. zinthu Awaso za. Atakufuna lamulo kupala ku parliament. nyumba mwana ubado atengere phunziro kwa makolo Yes. Awaso malo wa aliko. Chabwino. nditu Ngani yatira pompo? iya nditu itakapitilira kuchitira kuti ayenawo atengere kuphunzira Chabwino kuti enaso asamuyang'ane mmene wamuyang'anira wina uchi Kodi kumuyang'ana kwa mwenga naifacha mavalidwe Chabwino tatokoza chifukwa cha maganizo ano. zikomo kwambiri Foni yotsiriza kutengera nthawi. DT. Iye koma ndiyambire awo. Iye kuti mna munifuswe? Ena ndifunso. Chabwino. Abusa. Bwana. Pepani. Ndikuyankhani. Msadandaule. Simwano. Ndili pano kugawa choonadi. Inu yotu ndi munthu wa chilungamo. Ngati mukuona kuti mayi sana vale bwino. Inuyo madress masketi achonchi kuchali chikwanu kucha ndi chonchi
Yes. Beitikirani. Munayamba mabwezapo munthu mmodzi no chali chikwanu. Funso labwino kwambiri. Ineni madandi zibwana azibusa azibwana. Kodi muziyankha kaso. Ai. Olweza mafusa. Mbesa mafusa. Sinati tufunso. Oh. Chabwino. Munayamba mabwezapo munthu ovala choncho kuchali chikwanu kapena mmangodikira chopereka chake. Funso nayo chopereka. Iye nanga mpaka na unsonya ama. Nkhani yake yomwe. Ndimafuna zinthu za serious tu ine. Ndende kuyankheni. Ngati mukunete munthu So dzirali ama basana mimba maujeni wa amene ajaso bwaji. Ndisafura buno kwa. Iye ndi mafuso. Ngani ndizola zovala. Ndisitu kuti munthu zana pale bwe. Wache ukidwe fasana pale bwe. Munthu zana pale bwe amene. Ngalo msali yangu. Mungu yankhala wa aditi. Akuyatu. Ndiyankheliti. La wine langa. Anga nifunso langa msatawe ine. Ndiyambe ndiyawa. Langa sifuso ine msandimu sindikati ndiyambe ndawo ndeke na kompita. Chabwino. Ndendi yankhe funso. Nkhani ya straight tu. Nkhani ndionena kuti. If amene tili serious ndi kumpingo. Manive? Ena amene akuonera kuzochitira umboni poti sitingathe kulumikizana. Alipo ena sana vale bwino kumpingo. Tinawavekapo zitenje. Kumaliza amene bondi kwapasa counseling ya bwino. Mavalidwe awa kumpingo kuno iya tate ntisivala motere malo ando opatulika tipeleke ulemu kwa chauta. Kumpingo kama amene akuonera nsalu zimakhala ku kumpingo. Iya ndikuti avale choncho kuti kumpingo kapena akatuluka sakavalise bwino mesa. Mmene walankhulidwa choncho kuti valani moziyenereza. Asinthe kuti koseko. Asinthe. Chifukwa iye amakhala wanyamu anthu fetu ndife kuwala kwa dziko lapansi ndife. Kamenda amakhala wanyamula utenga. Okay? Utenga chilichonse chimene tili. Ndi utenga. Amen. Manive? Now chimene timafuna kunena ndi chani? Funso ili litaliyankha lipite kaye kumbali. Komano timafuna tikambepo moyo wa mbanja. Moyo wa mbanjawu ngati kuli zisembwere kunja kuno zikuchuluka. Nkhani zake ni mayesero amene tikumapangawa. Amene mayesero to. Mugwirizana nazo kasi mugwirizana nazo. Koma ndikuyeneka kulankhula basi. Abusa chisembwere ndi muntima. Nthawi zina kapena nthawi zochuluka. Ambani nkhani ya straight. Anthufe. Chifukwa chakuona zinthu zimene wina akhoza kuganiza beyond. Ndi zimene zikupangisa kunena zoti kuzemberana, kukayikirana, ndi kupangana zinthu zosakhala bwino m'mabanja mu zizichitika. Ali kodi muyang'ana angati? Kuyang'ana tu nkosayamba. Lemba likunena kuti chani. Abusa tenti nikambisha. Kodi chimasoma sojoju mabwaya chifukwa chakafanya. Ya wada ati ndi muntima atu. Wena ulwala kuti mumveka kuti wamai kumvindikira kuyambira kumutu mpaka na kumendo koma mungu auzozoto waimapa indi nzimayi. Basi. Yes, mtima uli choncho. Musaiwale Nkani tadikirani. Palifundo ufunikira. Ufundisa blanket. Mtima uli choncho. Pali zinthu ziwiri. Zimene moyo wa munthu umatengeka nazo. Chinthu chimene umachimva pafupi ndi ubwino wake chimatha kugwesa m'mayesero. Nthawi zinanso chinthu chimene umachiona pafupi zikakhala zoti zinthu zachazalingana ndi zokonda zako umatha kugwanso mukuyesedwa. So pambali pakunena kuti ndi mtima ena amati uhule ndi mtima ena amati chani ndi mtima pambali pa mtima tilingalirenso fundo ziwiri zimenezi chimene ukuchiona pafupi chimene ukuchimva pafupi nthawi zinanso relationship kapena ubwenzi kuzemberana kumatha kuyambikanso chifukwa chakukhalira pafupi the nearest the dearest ndiye abusa kodi majizo chimene abusa very good iniyo mfundo yanga mnaikana yena kuti adawa anadusa pambali iwo ndoti ineyo ndinaine maganizo oti anasusamo fundo mene siona maona mimi adusira mujamwa challenge kwambiri not challenging yes adusidwa awo akupatsani nkhani adusa mwa challenge mpaka nonati ndinchaukira mayi anangu yangana ndikuona yadiso ti uyo manimvesesa ndikunena kuti apapa let's address adawa yes adawa challenge simukuiona mene papa kumano odalizako zona unganchokere chonje kumaso muzwanya malume pali mfundo ina yake mene ndikuiona nkati mwa munthu wamayiyo okay mfundo yomanena kuti kodi aliyense amene nditayang'anizane naye aliyense amene mukundiona kuchipa mukundiona ine chani kuyankha kumeneku ndikwa challenge ndikupepera okay dikirani kaye chifukwa ansale mabwe facha fuso ndeta mverani mutati muyang'ane kuseri kwa funsoko mutati muyang'ane kuseri kwa funso mukhoza kupeza kunena kuti ena azimayi amavala dala chonchija mowa challenge amunawo
simungandiuze kuti ndivale chakuti Kena kongo. ndivala chimene ndikufuna Kuna kuti kumayendera soli mozi. kumayendera nsoli mozi sketi imene ndikumabwera ina zinthu ngati zimenezi. wena kunena kuti Iyo ndiya samale iji nkuchipanga kumayendera soli mozi. ndipo zikuchitika Oh, ena tikunena pano ukanga nadzo nkhani yake omwe tisizi chatimapanga masana zija ndizi zili apasi Inu simudapode bwino makani mwapitaso. yes Limodzi ifa? zikuchitika nanga musiyana bwanji ndi banja zinthuzi Haleluya. manive so kunena konena kuti aliyense amene nditapasane naye moni aliyense amene atandimwetulire aliyense amene atanditenge pa galimoto chacha ndi zambirimbiri nkuyankhula mopepera nkuyankhula kosamva mwambo Ndiona kuchipa ine. ndi ufiti Ndewu wambanja wakuchita nsanje mpaka nakufusa munthu za munthu oli naye wakudusa naye ukundziwa awa anaiya mpaka niyo kumayambiriro. Ehe. chimene takanayankhula munthu amayiyo kukana ndi kumeneko koma anayeneka apeze njira yabwino yokanena kuti Sana kane bwino. bamba junior tatiye nditsipita kodi mmandikayikira chifukwa cha wanimvesesa koma mina anayankhulira apacha ineyo ndifike njani mukundona muchipa mukundona chani akuyankhula zonsezo Pamenepo. titanena ganizo lawo kuti ndiloona titakwitsa pamenepo okay Ganizo lake chichi. iya tingoyerekeza Iya msayerekeze simalichula ganizo lake. kuti ganizo limene akunena awa kuti anthu amasembera Uzozo rinkhani yo mugwiza naye. sindingagwirizane nayo sindingagwirizane nayo komano inenda mayankhidwe nena chonchi chifukwa mumatauni umatha kukumana naye munthu wako ndikuti akuziti ayi ndi bee wake koma inenso ndili momo ndetiona tidusana pompa Munthu wako ali ndi munthu wake. munthu wako ali ndi munthu wake ndikumadutsa zikumachitika tumatauni zichewa lero programu iyi ndizikuchitika guys malume Anthu amatha kubampana. kubampana Malume. munthu wako ali ndi munthu Munthu wake wake. wanimvesesa Komano. ndiye wanatine ndidusa mwa challenge ndadutsawawa. ine ndincheukira nayenso tazoti ndamuona pali mfundo pachimene akulankhula ndamuona pali zimene mfundo zachitika Challenge. koma nkhani imene taphunzirapo lero ndiya mavalidwe mafoni ambiri amene abwera apa Akuti sadafale bwino munthu. akuti munthu mayi wa mayi sanafale Sana zilemekeza. ineyo kumbali yanga ndimanena kuti zili bwino sindi munthu umene wavalira kapena dress anamgulira birthday anti ake aku John kapena anti aku England dress ndi aku England abwera ku Malawi asavale aivala ali ndi amuna ache ndi ambiri anena kuti pamene paja palakwika koma iyayi tikuyena titsatire ine ndaluza basi ine ndikugonja tu Tathokoza. abusa ndagonja aine Magonja ndathokoza poti chani. Pakubaliza mbiri ziwezi iya itu apa Pajandika ine ndima. ndagonja Magonja akavalidwe. pena munthu uziphunzira Ne maphunzira kuti chani. ndaphunzira kuti apa munthu wamayi avale bwanji munthu avale bwino isi mwachirapo zitenje leti tiziona zitenje zambiri m'matauni mwene ndipo sikulakwa kutero eti ndipo sikulakwa kutero amayi inu tinene chilungamo ndi bwino pena pake ngati mwavala stress yanu yabwino imene anakugulirani ku John ija ikanisalu pamwamba mukabulowa nyumbamo mutakumasuka ndipo malume mukuziwa mzimayi Ndichonde? amaoneka bwinonso kwambiri akavala chitenji chabwino mkazi tuoneka mkazi kuvala chitenji mkazi aulakazaza bwino mchitenje muja pamene umazati imayi zimene ramayamba pena amayi kuvalira chonchi makhauti inuyo mwasiya aja akazanu akuva dzitenje munenazo kena kwadzimva kuti mupanga zibwezi ndi ana sukulu koko amene avano izizi ndi pamene azimayi pena amati kodi yaona ngati ine ndilibe uje ine kodi thupi labwino ndilibe ndi amakaguleza spirit ya competition ndi kusapemphererana masiku ano kodi ndi kumene kwavuta mukufunika mapemphero nkhani itu anthu tikuyeneka tizitetesana mmapemphero haleluya amen Amen. manive ndiye alipo azimayi ena ndauve zochitika zawo malume amavala skiti kuno ndi uko siriti pompo koma siriti kuchoka kumapazi mpaka na kumwana nakukosa basi zizi atu avala chachitali amene iye nkhani tuni Ndekuli- ndiyofunikira imeneyi ndiye kuli ma see through akuvalidwa emsanene osati iyo tineneneza makamukusuzumira kwati ngati kusuzumiranso iye amati sefa nthawi zina umakhala kuyenda Usakutentha. tilankhule pano chifukwa uonawo ndi ifetu sitimayenda kodi ngati kodi maonaso mukuyenda mtauni ngati muli kunyanja kodi maonaso timaona maso alibe mpanda ndi nthawi ine ndayikubwera uve wina umene wabwera masiku ano ife sitiona kwambiri sitimakhala kunoko Malume. koma nthawi yochepa tikamadusa mbili basi mibawa chama chita kungoona ti apa yalakwika wiwachani kuti mukapanga live ngati recorded uve wina masiku ano ma half pit koti anata kodi ino bwanji siku li masaikili zimene zicha
ndi zimene zikubweresanso mavuto. Akangoima Mavuto ena abwera pa akangoima kudzuwa uko kumachita kuona kuti golo ndiro. Pepana abusa ngati kwana. Yes, simunatukwane. Koma ine ndizingompanga ine muzingomenya. Bazizida. Ndekuli zimenezo. Iye nthawi yatha kumano tikunena pano zinzofunikira. Mafoni tama ndi half 9. Komano senina zimene tikunena zindizoona. Ndizoona. Zimene akunena awa mutichani kodi mama cha? Iya kwanna ndi. Masaikiri. Pano pa mukupeza ngakhale mmipingomu. Tikati tate ntigwade tipemphere. Hafu mulibe. Yalu. Maofozi onse pantunda. Mukutira kwilefa zitumika Yehova. Chonde. Ineso ni mafuna ntakalo wako kumwamba. Musabala kula kusa. Amapereka alembi. Chopereka china pesa Afalisa nalipo. Chagwa pansi takana amai komatu basitu. Kusokoneza chili chose. Chonde. Tonse tentikalo weko. Tonse tikalo weko. Pepana. Tonse tentikalo weko. Guys, tentikalo. Ndio kunisora nyamata ominula. Ndi achambati kwa nina watu. Sizomwe zaji na affluence. Nyamata ominula. Maboxa kuno. Mauzi ama minula nazo ndio utazimaya zikalira kwacho ukira. Tikambira maboxa yoyambira ono. Trouser yasesereka boxa aruko. Alipo ena nyamata boxa yo wa jeans. Pamwamba vala mbati decent. Akatawelame trouser ini matumba ngati. Timaona kumaukwati kuja. Basi zibira katika fupeni chonde. Guys, ifeyo ngati ziko ngati Malawi tili ndi chikhalidwe chathu komanso zikhulupiriro zathu. Zobwera zinthu zabwino inde koma no tidziwe malo odzigwirisira ntchito. Chabwino. Tathokoza. Ino nonse amene muli mabanja afuse namunanu kuti mukuoneka bwanji musanatuluke pakhomo. Inonso bambo mwafusa akazi wanu mukuoneka bwanji musanatuluke pakhomo. Chonde musakhale mmodzi mwa anthu obweretsa choopsa. Musakhale mmodzi mwa anthu obweretsa tsoka. Chifukwa tsokalo likutsatira. Amen. Aditi tathokoza tinali mmodzi program yake. Simala palipo. Iya ito munthu maina kuphunzira. Zikomo. Chifukwa ineyo apa pandaphunziranso. Petu ndikamuza zonsezi tukawocha. Iya, ndikusokoneza koso. Ndakuza ndikunena kuti maminiwo malingana ndi kumwambo zivala ni nyumba. Masi through zenda ni mu highway ya nyumba mwanu. Chaino muzi sangrasidwa ndicha. Pepana abusa. Mufua muzina mizira so kuti sizikuenda munyumba mwazivaji lenge paka na kuinda kuchokera. Ndimaona ngati masai. Mene mawe ruka mukapeza aravaji. Ndimaona ngati masaikiri nonse tikawocha. Iya, musawoche. Mamini onse tikawocha. Iya musawoche. Ndisawoche. Musawoche. Awari matatokoza. Tathokoza pamene mukupita kuti mukagone. Kuti kunyumba. Iya tikupita. Masi through tikaonera kunyumba. Ife tatopa nazo kuziona zitu. Mauzire tumaya avariretu. Ya, akuonera. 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 Azimai konzekani. Atu anu akuwea. Chabwino. Kwambiri. Zikomo. Pamakina palichi. Umaona boxa wina kuti amene olokuba kumuthamangisa ungwira. Chikusonkho bwina tingonenera kuti kunja kwadzozo tikuli ali ni mwana bwina akamaenda makhanga zokhanga ndi nyamata kubadda babu kudaberekana yabereka ndakaza pacha chiwa chimatifuta chabwino achikusonkho zinagenda achikusonkho amene ndi bambo andani Taziru adi Willard kana Willard tazi nguku tazirwa ati wisdom nsonko ndiye chilankhulo chanji chimenecho anyamata watu ngati chili chamba azifusa yalemekezeka taziwa aja tazirwa talemekezeka akuza na inwa chete kachoka wisdom japo mzungu nda bora wizio ndi bambaga mwana ndithu achikusonkho pa kamera paliso bambaga mwana inaso Humphrey Kazimbi amene swali pa FCC awa ndi bambaga mwana aditi awaso ndi bambo wao wana awaruma ile ndi Selina Dumbula amene apanga direct program imene yake abambo amene anacheuka Cornelius Maele. Iya afuna kale mwana. Amai amene anabala mwiro komasala bala mwiro ndi atisi chinombo. Abambo amene amakayikira kuti changa ichi anthu akoza nditengera iya isama zona bwino mene zikhalira amene aja ndithu ndi ya Kingsley Luwani. Tapitizani kuona ma program ena otsatira tapita.